DG n waame. Wa ne rʋgã plã yaa ned ne fo bao neb tɩ b sĩng tãn-koɛɛmã wẽem. Yẽ yaa nong wa DG. Général Distribution Mebo Industrie. Yaa bõe la re? Yaa tʋʋm noor sẽn tõdg n tar tɩ m bĩise, tɩ m gravier, tɩ m pĩiga kuga sẽn yaa sõama ne machine sõama n wẽ tãn-koɛɛmã hal tɩ tar pãnga. DG yẽem la t'a machine dãmb. Ah. Yaa sõma, mam zak tẽedr fãa yita ka. Yãmb tõe n tɩg n paama brik plɛn dãmbã, pavé rãmbã, agrégat rãmbã sẽn yaa sõma. Yãmb sẽn be Burkina zĩig ning fãa, b tõe n wa kõ yãmba yãk sẽn sõm n tar pãnga tɩ y meeb yɩ fasi. Général Distribution Mebo Industrie ad bãmba rãmbã paama waoor kãseng sẽn yɩ tɩ Repab 2023 pʋgẽ, trophée coup de cœur a yaa catégorie BTP. Savam Télévision getba ad yaa fot rãmba yell d na n gom dũnna foto yõgdbã tʋʋm yella d na n gom dũnna m sãn beese d pʋʋsa photographe rãmba sẽn be Burkina Faso wen vɩɩsa naasã fãa n tʋmd b tʋʋm tɩ sakdẽ wã tõnd n pẽgdba rũnã tõnd paama sõsd n taase d paama koe zu-kãngã n pʋʋsd yãmba Savan Télévision get b gilli yãmb fãa sẽn yãk yam tɩ yaa yam paals télévision la y télé wã tõnd pẽgd lame. Wẽnd sã n sak me bũmb kõn tol n paoog ye rũndã yaa sɩd bɩ zɩr émission pʋg la d be woto d bee ne sã n basem yãmb naabã tigre la d be ne l'International Soria Lidu Kazadi dɩl yaa tõnd ne taaba n na n kõ sosga naaba y zĩig be ne n nanda. Sũur yaa noogo wẽnna kãneg zaman baa. Amina. Tɩ d na n wilg n kẽngame n tɩg n pʋʋs moosg sababã wã la d pʋʋs sãab naba koanga la d wilg n kẽng sãab tɩ n tome wã tɩ tara kom-bibiisã yiib be sẽn be be hal tɩ modgd daar fãa n zĩ ne tele wã bãmb zĩig sẽn yẽ bala yaa sɩd bɩ zĩr yell n pak bãmb yaa sãab naab ra zãag naaba tɩ bãmb yaa société mobilière tɩ boond société mobilière Zato yaa Siril Sɩro yãmba sẽn yaa société mobilière tɩ bãmb me be sãaba modgd kom-bibiisã na kẽng taoore modgda n dat tɩ raad la wakat fãa bɩ tõnd sɩd bɩ zĩrẽ wã a ra vɩɩ bãmb ye tɩ d na n pʋʋs b rũnnã tɩ wẽnna baas b baas neere t'a wẽnna gãneg Burkina Faso baane. La b modgda d na paam zagame bɩ? Bʋta bala f tɩ ke tɩ yaa sɩ d na n bʋa taaba. B sãn da modgda rãmba yeetame sɩd bɩ zigri wã rãmba wa yao y bilibili tɩ sã n wa tɩ sog y na rɩ. Aye, wẽnd sã n sak yaa d na n wa tɩ yɛglb lame yaa tɩ bãng tɩ sɩd bɩ zĩrẽ wã rãmb me ra tɩ zags n gaande. Yel ka be bark sʋgo Kazadi yãmb yẽ zoe n tara zak kãngã la y kibare. Ay, mam meng kar zak. N pa yeele ay bas tɩ bãmb yel wẽneg b taab. Ay, bãmb pa kiba tɩ wa domaine zĩig yella wa domaine wã na n visite b zak sɛb wa t'a soaba yãab n madg b sɛba sõma wa bãmb yetɩ b ka ra zak b ka tog sɩd wa. D'accord, bãmb sũur no woto na pʋʋsa getbã tɩ d mim tɩ sɩd bɩ zĩr wã yãmb goma goam ka tɩ b na n goma wil walʋʋnem yɛla rẽnd na n pʋʋsa getbã pʋʋsa. Bɩ ges getbã la ra ges. Alik Voix de l'Amérique kõ weoog yem be be mos naabã alik d na n kell n pʋʋsa yẽ. Ko fɛɛra wa. Ay, wala ay mam beelem ba tɩ liki sã n pʋʋs yẽsa. Mam pa tõe d ko fɛɛra. La n pʋʋse a Fulbert SK yẽ yaa t'a yɛdame sẽt kilomɛtmã rãmba KS tɩ kilomɛtmã rãmba la d pʋʋsa sɩd naaba la gira bo tɩ d na n pʋʋsa bãmba. Yãmb maan pʋʋsd nebã yaa bɩ gesb tɩ Non, non, mam gomda non yaa micro la m zãad n mam gomda. datame nebã sãn. Non, neba an trosd sõma d pʋʋsa sibalo la yɩ sibalo me bãmb me yaa maan neer soaba d pʋʋsa bãmb sõma. Yãmb mao tɩ maan neer yao ned sẽn maan bõe. Aye, ay tɩ maan neere yaa zãnga. Ya ned sẽn koɛɛm tɩ y sʋɩ wɛ. La d pʋʋsa m na n pʋʋsa a buuba wed-raoogo yẽ me yaa bõnd journaliste kẽeng n be ka maan information moorã yẽ me geta télé wakat fãa la masã d na n yugame n wa basa woto la d pʋʋsa salma tab soaba yẽ me yaa zãn quelques minutes la yẽ me geta télé wã sõma d pʋʋsa lame tɩ sũurã yaa noogo. E bark sõm dell tõnd rũndã koe zugã na n yɩ wotone tõnd sʋkame n gese yãmb na n kẽng tigr zĩige. N tota tigr wã tɩ fot rãmba yaa wɩl wala wakatã dɩ sẽn da gomd ka wa fot rãmba yaa yõgb goabg la rɩtgo tɩ d me tɩ rũnã photographe rãmb wʋsgo maanda rẽnda tigr sẽn wa n sat yãmb loog tɩ na n loogɛ ne a fot rãmba sẽn yadge photographe yõga yãmb fot rãmb maan doogɛ lebga yao la reege ne la tʋʋmda zemsã bɩ pa zemse d sokra la wotone basem yãmb naaba. Gom buudu yaa neemã zãng bala maam nengẽ ka tar koɛɛ zemsa kɛpɩ zemsame koɛɛ buud ka be bala wilgame tɩ zems sã n da ka be tʋʋmdã sã n da ka yee sõma tõnd ka na n zĩ rũnã n ne yʋʋm koabg sẽn loog neba tɩ sã n da ka wẽnd photographe zemsame sẽn kell soaba d na wʋm taaba. La pa photographe tʋʋm photographe n da tʋʋmda d sãbsde yaa foto wã sẽn yõg tɩ yãmb pa mi tɩ yaa na n yõg yadg tɩ moa yɩ yaoolame deega yaa me tẽ tɩ tigrã sab n tʋmd wa yõga yaa tɩ fo me wa ne woto la m sokda yaa. M dat na n wilgame tɩ photographe tʋʋmd yaa rɩ wa a tʋʋmdã meng yaa rɩ wa ya mi tɩ foto wa yaa ka a yõk foomã nan nanda wa ya mi tɩ ba pɛɛs rãmbã ba ne dũnna sẽn lebg yaoolem zamaana pɛɛsã menga kɛ tɩ yaa foto la b yõkd wa tãng yaa tʋʋmd ne zemse. Yẽla sẽn yõgb tɩ yãmb yɩ ne sẽn ne neer woto tɩ yaa fot lingdbã menga. Koay ka be yaa gɩrmã bala zemsa sõma. Barka Kazadi ya bai tɩ yãmb zĩ wã sũurẽ sãam woto. Ay na pur ka tɩ ka sãam se rate tɩ wakat ning yaa yel ning mi wa waam tɩ yaa wa sõsg meng woto wã sõsg meng décourage ned kɔ sõsg rãmb n be woto. Gom zugã n pa ta y raabe. Non, tɩ ram yele goam n be. Yãmb deb n dɩka n t'a wa sɩd zĩigẽ tɩ namsd yãmb kɔ. Wa mam dɩka m menga taama yãmb gomda menga mam menga zoe n yẽ bõnd a bãana wʋsg kɔ mam zoe n ne place mam zoe n tara place ma menga yella buud meng sẽn zoe n maan mam menga mam tiig leb karɩt mal baraare. Ne na pãmb nebã wãna. Non, baraare mam pãb photographe n wʋsgo wa. Donc mam na kõ n kẽ émission wã pʋg bala d na n pʋʋsa yãmb ne kẽnd ne wa ne sok-kãngã wã tɩ yaa bũmb ne bʋsg menga sẽn ka le tõe n kẽngɛ n ka rat n kẽng. La wa ne gomda bala. La yaa gomda wɛ. Pa zemse. Mam yãmb mi yetɩ non, mam dat yãmb sã yib sok tõnd yaa bɩ ra le pible tõnd ba yaa tõnd tɩ tõnd menga wa ned ɩɩde. Ok, gaf. Donc mam nengẽ ka zems ye yaa a bi de kõ-fẽes wɛ a bi de photo donc yõ yaa bũmb yaa yʋ-sãanga tɩ photographe rãmbã na n kabsb lame ka wa bɛd-bɛda sẽn lagm n zoab étage rãmbã zutu n tar bilurã tɩ nebã wa tõode. Photographe. Non. Sẽn zoe zĩig n bee fãa. Sẽn bob mam sẽn bob yoon na n zoet n gilgdẽ wã bãmb goamdame sẽn dãmbda mam pa rãmba n tara b roto n zĩig tɩ yaa inim ned dãmba dɛ yaa sẽn saad n leka tɩ b siime tɩ neb sã n gũme bɩ budg n ta n kẽ zãma wã sʋka bãmb la mam na n nek woto. A wẽnd tõog get rãmb la. Bõe? Yãmb mi a wẽnd tõog bɩ? Wẽnd tõog yaa ãnna? Photographe kẽeng ning n bɩ a sabãnd ka hata sã n sɩd yõk mo be. A be. Fo me sã n dɩk n ges sũur noomã wã. Ay la mam nan ka me yo. Yãmb pa mi a wẽnd tõog. Mam pa me de. Del mam yẽla n pʋʋsb lame a wẽnd tõog ya photographe kẽeng n be kaane yãmb la sẽ tɩ yẽn bob b yonda la b kelg yaa wa yĩna yaa taaba. Donc mam na n goma bala bãng tɩ wala ne bʋsg sɩd photographe rãmb n be woto fãa vẽ beoogo b saadã bala zoet n kẽd siime tao b sã n yẽ baya tɩ neb gũm bala yaa b kell n ta n leb kɛɛng bala n dĩig yõka fɩ pɩrb pɩrb wudg n kẽ zãma wã sʋk bala n yõge n lagm n zoe kẽ larba taoor dãmbã wã n kẽng n tɩg n ta. Bõe toaare? Ay b sẽn taad n pɛgsdẽ wã wɛ b tara correspondance rãmb be n taa dɩk b zugã n ning gise wã yetɩ b maan tao-tao tɩ bãmb na n tɩ reg ligdã wa lebg n wudg n wa ta n yɛdga zaka nogr bõn inauguration zĩigẽ ning nebã yãnd. Yãnda la bõe? Yãnda yaa bõe puisque nina menga woto wã a sẽn a vɩɩmã pʋga a ka yõkd foto yaare ba yaa inauguration fɛte a sãn na wa yõka mim tɩ zĩ-kãnga mam foto la mam maan zĩ-kãnga la bãmba sã n wa. Nina me pa sui wa kire. Ay na bãmba saba n wa soosd n bala n zuud fãnta rãmbã n yũud la b yõgd nebã yaare. Non, ma parce que yam daron tabe. Non. Ton gomda yab tumda gwam. La yam yi sokum we. Ai la foto ran jam to gom fanta ram zubeli. Yesa ba mo ba wa yala yam tenga po na zuke. Yam lekre. Tõnd n gomda yaa fot rãmbã pɩ yõgd tɩ sallem ka be wã tɩ yãmb yɩ tɩ yarg n dor wã nina meng sũurã fãa sãamdame wakir ka n deedẽ la b pa rat n loog n bas fota la yãmb yaa yel-kãngã sɩda yel-kãng la tõnd n gomda. Dẽla mam mile ka zemsa wã bala sẽn ka zemsa yaa non yaa non yaa tɩ mam ka zemsa yaa normalement a yõkra woto wã premier a sãamda ned yʋʋr a soaba sãn ka rɩɩge mam nan ka na n deegd fãa n ka rɩɩge yaa bãmb dɩka n kẽng bãmb doog wã n tɩ ta n fis taablo rãmbã n dɩka n ka yɩ n deglg sora zugu tɩ neb ning sẽn wa tɩ yõgda fãa sãn ta ad fo tɩ yaa rao-kãngã me mi rao-kãnga yãmb paama la tɩ yaa cérémonie zĩnd ka tɩ tõnd yõkta ka paam n yao ye donc sar n de fɛt n nebã woto sãam nebã yʋɩ mam ratame bala tɩ nebã menga zab ne yel-kãnga fo sã wa yi woto fo sã wa kẽng n sõs n yi yeel tɩ tigr zĩig n bala zãma zĩig n bala. Aye la inauguration an be ka b inauguration yaa a bere wa tigr fãa la inauguration wã inauguration zãma zĩigi fo sã kẽng zãma zĩigẽ n wa tɩ yi woto mik tɩ ned photographe yõka fo photo en tout cas sã ne mam yaa d'accord t'a soaba pʋʋs plainte fo plainte direct pʋʋda plainte n tɩ ta en tout cas mam wa tigsgã mam wa yi wã n pa koata photo ye a yõka mam photo yaa rẽnd mam dat yãmb sẽn buud sɩdã bɩ n yã nedã n soaka n ges yẽnda zãmsa photo yõgb yɛ puisque tõnd sã n ka zab ne yel-kãnga a yaa wala tõnd nina sẽn tɩ d zabd ne wala nebã sẽn zãd pɔg-taab la n tʋʋmda soaba. D'accord, wẽnna reega. Wẽnna reeg ka be émission pʋgẽ ye yaa tɩ mam dat n goma yãmb meng wala wẽnna reeg ka be émission pʋgẽ mam tẽd minim dat pʋgẽ mam tẽd minim dat tɩ wa sã yaa ned a to ne mam tɩ yeela yaa mam datame n baas bala mam dat yeelame nebã bala b maan tugl b zab ne yella yãmb sã wa mi tɩ ned yõka pʋgã kẽng fɛte tigri tɩ photographe fãa yõk foto fãa ka bãng fãa fo convoka puligi sɛɛrem a sãn mi tɩ a sãn ka tɩ wa bɩ n maana inauguration soab yella soab menga tiiga soab meng bɩ tɩ yõk yẽ paase et puis la b tog n yiisã neb meng tɩ b sar bɩ tigsã wã sã n yaa ned t'a bob bũmb tɩ zãad ne tɩ bugum wit be wãka. Barka naba ke gomda da rat ba han pala to ko yam so da gila shaba gomda da wut ne de buguti bugum wit be myok balem da na yele okay ipar ko so ndat na yele me ti nyok ne photo take bang tiri akasek ye ning nyam dugul ga ndabade bala etsan ndik makre jam yibeo karabite Burkina Faso wa nan pam julaya tɩ b tɩ yaa installation tõnd zĩd zagse wã tõnd wa n yẽnda foto wã sẽn yi wã la b tara rao yʋʋr la Michel Kafando yẽ la tẽngã naab foto sãn da ka be tõnd na yɩ wãn n bãnge la d yaal n ka me yaa sɩ t'a rɩ yaa tẽngã naab wa na wa d bãnga lame wa la yaa foto wã n yi sabab tɩ neda reng yi waka zaa wala tõnd rũnã naabã sẽn dɩt rũnã wã président du Faso wame yẽ me yaa foto la tõnd ne tɩ yaa wa taasra moto ta soaba yɛs woto ning fuu tɩ b tɩ yaa naaba la woto donc yaa bũmb sẽn wilgda t'a sẽn yõk t'a paadẽ wã tara nafa ayo tõnd waabo yẽ yaa a nasaar ne wã sã n na n kẽng wa rog mikẽ wã moo naaba wobg rãmb foto rãmbã tõnd getame wã la yaa wẽnd maa foto gara wa b sẽn yaal n yõka wã b sã n da yaoond yee n zãng tɩ ka pa yaa tõnd ka na n yã wa yaa sẽn pa be wã yaa la tõnd sẽn paam dũnna yaa tɩ ko-mõolgã yaoobã meng tõe n bãnge t'a zagl foto la woto a yaa nin-berre n ba zagl foto la woto b yɩɩ woto donc foto wala yãmb zĩ rũnã wã yãmb tõe n ninga y zugẽ wã tɩ yãmb ka na n yɩ baafɩ a yẽ wã mam foto ka paada bala m ka tõe yaoolga ye tɩ beo tɩ yãmb lebg nin-berr wa tɩ yãmb foto sẽn da pa yɩngã nafd wa donc mam tagsdame tɩ ned ling maam n yõk foto woto n pa ree tɩ ya ligd la pa tara. Mam ligdã la m ka tara la neda meng n nana maam dɩka n tɩ maan to-to a kasa tɩ yem t'a baooda bũmb n ka n dɩk n dagd sore zugu wã. Oui, non seulement mam pa waagre para bɩ nina to yõ wã. Voilà, pipi mam deng n ka waagre mam ka samedi tɩ donc mam dɩk sora zug ka maan mam problème ka be ned ning sẽn data tʋʋm yook bala n dat n wũnde fo sã n ka tʋʋm yook soaba ayo. Dẽ la nebã fãa yãt foom daar fãa. Yaa foto rãmba wa tõnd n zĩ kãntr goama yaa neb menga zĩim lɛɛr kãngã n yõk tõnd foto rãmba woto wa tɩ yãmb data ka zadi foto a yõke wa yaa tɩ na yõka so la ɛsɛ tõnd neblem la b tudga ne tʋʋm tɩ paala yõg tõnd foto rãmb wa n bĩngdẽ. Yã tõnd yãmb goma foto rãmb yɛl wʋsg tɩ tãk woto. Ya wa. La bũmb fãa yaa ne a zĩiga tõnd sẽn gomd zĩig ninga wã yaa tiga zĩigse. D rɩk makr n kẽng yãmb tɩ tõe tɩ faame naaba. Wa yãmb sã n dogd y rog mika tig tɩ tõnd yik wata wa ta tɩ zãma wã lagm n pidi tɩ foto rãmba tar yõgba goabg la rɩd tʋʋmda wa sa tɩ tõnd lebg tɩ d na n loog ne foto rãmba sẽn perg nina yõg fo bãmb b nu b yob la a pa mi fo sẽn tar f korgẽ ye fo pa tarẽ lebg tɩ la y tɩ f loog la f basa wa. Ka loode. Nina sã n wa ta woto la s yetɩ gaafara yam tẽedame tɩ yaa woto yaa tʋʋmdã same yetɩ bõe yõk foto fo me maneg n tẽeg zĩig sã n wa yɩ la b yõga maneg n zãmb woto fo sã n yit woto tɩ b yarga wa yaa b roog n ges fo n tɩ b wõog fo rɩl la n yiisi ba wa n be la p sui tɩ fo yasẽ yãmb nina tɩ fo gese foto meng pʋgẽ pa neere pa ta fo raabo loog la basa pa sakd fo yao n deegame yaa bõe yel-kãe fãa beeme a yaa bũmb sẽn lagm n be zĩig fãa rẽ n kɩ tɩ dat tɩ d sagl taaba. Voilà, donc wala zĩiga yɛla mam yaa d'accord wa yãmb yellã foto wa ka sõma wã yẽ yaa bũmb to la mam foto wa yaa sõma tɩ mam dat n foto wa yãmb pa wa mam basga la bɩ mam tigre la lebg n bʋ wẽnnaamã tigre n na wa yika tɩ ka zeme foto rãmb piig la m yõg maam wɛ ne lig tɩ m yao tɩ b yao yaa tɩ zẽ foto n kule. Sẽn ta tɩ yɩl n paam tigre sab n ta meng yaa to la. Woto yaa mam miime tɩ photographe wa sẽn yã yãmba n nan yãmb la a tẽ yãmb tẽeb ninga wã a miime bata na n dɩ ya ligd ne yãmba bala yãmb wɩsengã taa yãmb na paam ligde. Nina la a geta nina yaa fo zom wa la a geta nina yaa koaba. Non, rat na n wilg tɩ kob ninga yãmb yeelg n wa wa. Tɩ yaa woto yaool mik. Mam m sakame tɩ ne dɩkda r yʋʋmã yiib fu paal n yeelg n tɩ ges neda m sakame tɩ ne tõe n dɩka yʋʋm pii fu n yeelg n tɩ ges neda la ne ning n wẽnesda kõe soab t'a paam fu paal la tɩ yɩɩd nebã taaba wẽ-kãngã na n kɩt sã wa rabd zãma n sok bɩ a sui ligdi tɩ b sã n wa tɩ mikame t'a foto na n paa wee fãa a yaa na n dɩ yɛlame bala mam sẽn yet tɩ mam yaa mam kõta foto yõgda bʋʋm la m sũur noom ne a wã yaa bũmb t'a maanna bĩngr n bĩngd ninsaalã t'a a kam meng na n wa zĩ yet tɩ sã n sɩda wẽnna kao photographe kãngã sã n pa yõ wã yĩnga tõnd me ka tar ne n vɩ foto ye sã n ka yõ wã yĩnga tõnd ka tar n ma foto ye sã n sɩda d ka mi d na n pʋʋ photographe to-to ye la yaa yãmb n da keng sũurã n dee ya rũnã rũnã non yãmb miime yaa bũmb fãa yaa tẽer wa nebã wã ne zãad pʋg-taab la meng n nan ka tẽ yam le wa yet tɩ mama wa tɩ d yõk foto nebã wã ne zãad pʋg-taab sẽn ta wa tus koabga tɩ n yɩddi n nan ka tẽ yet tɩ papa wa tɩ d yõk foto sã wat n tẽ yaa olala gema papa foto ye rɩl yaa papa sẽn da ree foto ninga ne a yam leo bɩ a tigsa a ligda tãmbã wã n dee foto ninga wã yẽ meng la b na n dɩk n tɩ peke n paas yɛlem n malg tɩ yaa sõma donc foto ned sã n ling n yõk pʋgẽ foto fãa a yʋ pʋʋs bark tɩ wẽnd malga yella bala. Kazadi sor be be la me la sã n kɩlg n naab wa bãmb yem tɩ ned sã n ling n yõk fo foto pʋʋs bark tɩ zemsame yaool n pa ling n yõka bal la tõnd sẽn gomda ye yaa tʋm-tʋʋmda rãmb menga photographe rãmbã tigsg zĩige. Bõe ra tɩ ned sã ra tɩ sõsga yaa mam sẽn kelgd sõsga a tik-taka ka ta tic-tac ka ta mam data quoi. Modèle bo. Non, puisque ya yamba tic-tac an tõsga n tɩ wat ne sẽn ka bɩ photographe mam yeela yãmb bala yaa ka d'accord tɩ photographe yõk neda t'a ka mi tɩ c'est pas la peine yãmb sã n dɩk wã maan zʋgo tɩ yaa wa sã n yõk ça c'est souvenir tɩ bõe n maan tɩ naabã kʋʋm tɩ bõe wakat kãng wã na bãmb dat n gom souvenir dẽmb ninsbã yẽ ka wala yẽ tɩ dũni wã meng yaa normal le a ka lengd wa kʋʋm kɔa la rũndã wã fãa n deeme wat fãa n zĩ woto wã photographe ning sãn paam tõnd n yõk n encadre yẽ lebga marché masã bala a encadre la woto bala ning vɩta bala saar n koosde yaa rẽ n kɩt wã bɩ tɩ ka zẽms puisque b yõgba ka sẽn yõgda n datẽ ma yaa fo menga la ka yaa la b sẽn yõgda wɛ yaa b mi neb nins b sẽn tar yõoda wa n ka tar yõodo bãmb meng sã n yẽ fo b na n wudga neb laokã n soonde b gẽeda ninsaal n tɩ a titulaire n dat n yaal fo vɩɩmã kɔa rẽ kɩtame la sã n yõk tɩ fo sãn ta n yi bala mik tɩ b yɛdga lame fo kell maan wa na n maan yam bala n ta n yeele a na n maand joli photo woto. T'a wa tɩ fo kell n bilga nusẽ kell lob kẽeda direct. O kẽen bʋgɔ. Yaa kẽed la fo na n loaba. Rẽla me yeelame yaa yɩ kẽenã wãna. Kẽena bɩ fo wat na n bilga wa bala, fo yɩ yẽ foto wa bala, fo maag fo yiisda telefõnã mum bala n dɩk f noorã n kʋglg pʋg taab la n gom bilf bilfu, mik yaa tẽng bãan bãan dãn la fo n boola t'a wa ta woto bala tɩ fo ta tɩ fo ta soab bɩ t'a wã yaa rara n bo bãn t'a yẽsẽ t'a zẽk tɩ patron tɩ kell wẽ nusã yiba zãa kell loba ne kẽed bala tebga lobg wã billa kabĩn wã t'a be be n nigs tɩ b teesd ne bãmb ne bãmb wakat t solution ziire ãn ka rẽ no yaa tãm wa ãn pa rẽ nebã photographe rãmbã sãamda nebã yʋɩ ka kos yãmba ka baa fi. Yaa bao wɛ ka zadi. La baooba ka woto tõnd bãngem tɩ wala ned sãn da tar wa a fɛte wa tigr bala a soaba bala n boond photographe ad mam tara fɛt beoogo, m tara fɛt da yɩta m datame tɩ wa yɩ photographe n yõgem sãam maan kõma comme ça ba sã n yõk bala sã wa yɛlg woto sẽn soa tigrã menga miime tɩ yaa woto. Ya wala tigrã soab wã tɩ t'a na n pʋʋs fo bɩ a wa t'a na n deeg kado bɩ wa t'a na n maan t'a wilgda fõn sõm n yõgda sã n yõg n sa. Yãmb fãa na n maan avantage zĩig ning bala fɛt fãa tara avantage. Avantage. Non, ah ouais, puisque wala yãmb sãn maan fɛt yaa a sãn tar yaa neba a sãn tara waa wa tɩ yãka minite ba tɩ kell yaa noogã la be avantage wã bala tɩ photographe kell welo tɩ wa wal walu donc yaa woto la tʋʋmda la yãmb goma goam ka mas tɩ goama tɩ mam sãn ka leek be ne bʋsã wa tɩ tãmam tɩ mam ka tar zuk kɔa bala ad mim tɩ wa tiigã masã wã bõndo data tɩ tig sãnda beem tɩ ka ned n organise yaa wa tig woto bala tɩ yaa wa tẽngã tig kɔa yẽ fãa boatame yẽ fãa boatame kɔ wa mi tĩngrãmb la yaa yʋʋ wã b boata zĩig fãa mam ne bala tõnd ka tõe n gɩdge wa tiga tɩ nebã ra maane la photographe rãmbã ra la menga tɩ b yɩ wala mokatif budu. Mokatif. Basɛ tɩ d na n kõona b koɛɛgã la lebg wã. Bãmb dat tɩ bãmb sak maam zĩig ninga wã yaa tɩ tõnd bãng tɩ foto wa yõkrã wala bãmb menga sẽn zĩ rũndã rũndã wã yaa bãmb n ka faad b menga bãmb yaa ned sẽn yaa dũni wã fãa milwaare b sã n yõg yãmb foto rãmbã ka kis wɛ la la wa meng kõos sore sã yaa ne bãngr pʋgẽ la kõos tɩ ned sã n yaa saare neda yaa ned nebã fãa sẽn nonge wa yãmb zĩ tɩ b yaa Kazadi show yãmb yaa ned sã n yãmb bala yõkra foto wã yaa normal wɛ yaa bũmb yaa normal zuyɛr sẽn tõd balle t'a yʋʋr yi b sẽn yaa zĩnga bala b yõkda foto wã ned sẽn yaa bõgs yɛɛr n pabd bõgs normal tɩ yaa zĩnga b yõkda foto kursi yɛɛr sẽn wẽed kursa tɩ dũni wã fãa me sã n yãmb yõkda foto wã parce que yaa normal b yõk foto rãmbã n bĩnge donc yãmb wala tõnd zĩ woto wã tõnd ka tõe yetɩ tõnd yaa neb sẽn na n ta zĩ yetɩ ned da yõk tõnd foto ayo tõnd ta zĩ ninga bala yaa tɩ la b yõk foto wã bala tõnd menga taare tõnd misba woto wa taarẽnda donc yaa normal la neb nins meng ka tar tõnd catégorie wã ka yet b rãmbã zɩslmã n ka ta ye ka yet b rãmbã ka yɩɩda tõnd ne yʋʋm ye b rãmbã meng ratame tɩ beoog bɩ bãmb me be tõnd sẽn beẽ wã n yɩɩ tõnd donc ne yãmb tɩ b sak tɩ b yõkba tɩ yaa boto bala ned ka be tɩ ka bɩ tɩ n paas. Yaa ka tɩ yãmb tara ne t'a photographe n tʋm tʋʋmdã. Mam ka photographe. Aye tõe tɩ mam ka photographe. Yãmb tara photo yãmb tara photographe. Mam photographe sãn ka wẽn tõog tãng na wẽn tõog wã yõgd foto rãmbã tã n kell n bɛda ka n pʋʋsa a wẽn tõog ning n bɛɛsa bãn ka mam pa mi soaba ye mam yeela mam pa mi soaba ye. Na n sigd na mam pa mi soaba ye. Donc sãn ka yẽ masã mi wã la mam yetame tɩ yõk foto ne neda a foto yõgda maana neere bala yaa yẽme tʋmda be n dɩtẽ wala ima fo sãn tʋm wala ned sẽn kood n dɩtẽ yaa sãn yɩ zĩig yã saag n kʋɩa a wɩsda ne bʋdb wa an ba ka buti sa ni shoma ya yo ko ya zagla mam ya photographe m to yon kila photo mana ta soma ti san wa yibirebe ri façon. Non même bote ya shama fo balan tar yon ha to ya shama fo ya kal faramba mi fo anan pa ya yelle fo mi hin wat ko la ye bang ti photo hon tugo den ya photo shonga ya photo neri ya lingi ya photo lingrim photo gara la mami ngara tara bang la mi yoda la ligri ya on de ligri ya wen san jong ti furbi julu kurbi maria bi popo ya absan yon goto ti am pa ya ligri dan ko ba b rɩkda fãa n kell n ket tɩ pʋg-pʋʋsmã soab re n talle yãmb wat n lebara sã n tɩ rees foto rãmba tɩ lebg yãmb ne zaka soab la rʋʋma. goma Bala, koɛ yã koɛ pãnga ya. lame n kẽng wã. D na n goma émission koɛ koɛ ya. Ka D neba gom koɛ koɛ tɩ minute ka ta Parce que non, d na n gom koɛ koɛ ya wa na n civilisé nebã kɔa tɩ nebã meng bãng yiib zĩiga tɩ photographe rãmba tɩ tõnd da wa rɩka b affaire a maan bilf ye. Mam menga mi neb meng woto n ka rat n kẽng tigsga la a photographe rãmbã yĩnga. Kẽer foto rãmb paa be tɩ b kuli. Aya, ne meng mam mi neb woto n ka kẽngde tigsga. B sãn kolg woto n yẽ ned sẽn bob bũmb tɩ zãande b ka tar mobil n tar zoees bala baa wees võdgd loogame. Yẽ me ra keng yella boto ye. A soab n yel maam yaa yẽ yãmb wɛ dat yeelame yaa yella yaa tõnd dat tɩ b lebs yella zĩig ninga yaa tõnd datame bala tɩ b maan contrôle sãn na n wa tigr sãn bee b yãgs neb tɩ b maan contrôle. Yãmb fãa na n tʋm bee fo n ta wã tɩ tigsga rãmba n maan fo recrutement n mi fo tiiri la b ra pak kat kõ wã zãngba tɩ bãmba sat n zoet ne yʋr na n kẽed n yõgd nebã yɩ tɩ yaad nende. Non. Mam dat na yeelame yaa tɩ ned buudã fãa tara a sẽn mi neda mi a tʋʋmde yaa rɩla a le mi la a rɩt beene dɩl yãmb ka togr n yeele t'a a buga yon n yʋʋde a menga tʋʋm la rẽnna tɩ yẽ tɛkã yaa yõk yãmba wakat ning yãmb sẽn da ka mi tiirã bɩ yãmb mengã yɛsa ne ned n da sõs tɩ yaa seria wã yãmb menga na wa baooda foto kãng meng n tõe n yaoba yaa tusa yi la yãmb ka na n paama ye bala yãmb ka le tõe n maan modɛl yãmb. Mam da tɩ yãmb yaa naab la yãmb menga ka comprendre yaa mi tɩ yãmb zĩ wa yaa ka na n pugl yãmb pʋgã. N wa. Yãmb fõ na yam leoog bɩ? Yam leoog. La bãng tɩ ka yam leoogo. Maintenant bãmb yõgd bãmb n dɩk nebã rɩk n ninga nina menga b yãta la wa tigsga zĩigẽ n yõka meng tɩ a position a ra ka tog n kẽ foto pʋg wakat kãngẽ. Bõe yĩnga? Bõe tar foto tara modɛl fo n tõe n maan tɩ b rɩk fo hal tɩ fo menga. Photographe bien n na n bẽd yãmb a ka mi photographe me ãn da ta bala yaa fo n na n kɛ a na n tuk koba tɩ fo a sã n pʋgr yẽ b ka n tigs zĩ-kãngẽ. Sẽn pʋgre. Fãa me position yoko. Ka position wa a rata ligd n deed foom dẽ la n yõk foto sõng n deed ligda. Fo sã n yi zak n boto yaa yẽ sakd f lame la yi. Non, mam gom ne yãmba yaa. A mi ko to wala na fo sã n wa yi nebd zãma zĩigẽ bɩ tigr zĩigẽ. Malg f meng wɛ. N bas f meng zũnglg yaa. Ka boto. Dẽn yaa raar fãa. Mam dat yeela yãmb bala yãmb goma zak n yiib mam nengã mam me tɩ b tõe n yõka fo tɩ kell n ka fo be position yoka yaa tõe n mikame tɩ wakat kãngẽ fo manesmã ka na rɩk foto manesem ye. Wa bõe? Manesem dãmbã ka tɛka fo tõe n bee be n na n sak sõnd kɔa na maan n ka sak n kɩdem toɛta kɩdenga la kɩdem kãng ka tog n dɩk foto kɔa yẽ yaa bũmb bala. Ka sɩd tɩ wilg tɩ yãmb waa fɛta wa bala yãmb kɩdem nam wɛ. Non, fɛta yaa kɩdem wɛ. Fɛta yaa kɩdem la wɛ. Foto kãng meng yaa togr n yõka. A yɛ ka yõk. Parce que yaa bũmb na n wilg tɩ yãmb waame. Foto sũ-noor bee ne yãmb. Foto ka woto foto wa tɩ na n yõka bala dẽ tɩ fo menga woto wã yaa ãnkʋra. Ãnkʋra. Ouais. Au courant. Au courant. C'est ça. D'accord. Yaa na n yeel yãmba tɩ yãmb bãnge tɩ ninsaala yõoda buudã fãa yaa yɛla gi tɩ tãag yɛla tã ninsaal sã n yi dũni wã a togd n basa photocopie a photocopie wã yaa sẽn dog bɩa wẽnd sã n kõ ninsaal sã n yi dũni wã a togd n basa yʋʋre yʋʋra yaa yẽ menga sẽn bao n deglge ninsaal sã n yi dũni wã yaoolem zamaana sẽn wa n wa tɩ nasaara nom n tõog wã a togdame n tar foto tɩ ned tõe n dɩ n tɩ yagl roe n yaa menga foto. Donc mam sã ne maam ling maam tɩ maan foto a ka sũ-sãanga a ka yell sẽn ka zemse tɩ bala neda meng d'abord a reng n faa maam la sẽn yõk maam foto wã nebã fãa n be be wã ka bãmb fãa la na yõk wa yãmb na n yaa ned sẽn yɛsa woto t'a yaa more gafara gafara tɩ yõka foto wã n lakd bãmb dãmbã dat n yõk fo menga ziiri taaba yaa waoore. Naaba yãmb yaa naaba wa yãmb zĩ woto yaa d sãn na n dɩk exemplaire yaa b sã n yõk yãmb ne tɩ-bãmba yaa noomã yeelame wa. N wa. La yãmb tara tɩ ning tɩ b sã n yõk bɩ ka noom yãmb. Mam pa tar tɩ bãmb me. Yãmb pa tara? Aye. Yãmb pa tar sɩms rãmba? La yãmb sẽn sɩms wa. La yãmb sẽn sɩms wa. La naab ne sɩms sã n yõk pa tara wala yella. Yaa normal wɛ. Ka teela tɩ naabã pugl kell n dog raar fãa. Bon, d na n lebg n wa émission wã kẽng ne photographe rãmbã yel tao-tao. Mam datame tɩ nebã menga bãng photographe rãmbã tɩ b sẽn tʋʋmda ka le yaa b tʋʋmde. T'a yaa foto noa t'a yaa foto blanc wa baa ye bãmba sẽn tʋʋmdã. Ka le yaa sõma ye. Kazadi. Hã? Fo tõe n taa zĩig ning meng wã tɩ nina kell wã t'a bala n puk yãmb taoora bala tɩ leb y woto yals y woto kla yãmb woto wã yãmb tẽeda yaa ayo tʋʋmdã sab n tʋma Aya, wa lo woto non, la- bon, wã dẽla yãmb wa yɩ ne sẽn dor woto aya bala. yẽ bõe ligd T'a a zemsa yãmba wã n ning sẽn naaga foto a pʋg sõorã n pẽga mosã n zab. Non, la yẽla yẽ tara tɩɩm bala yẽ yaa yẽla mam yeele wa zagsa neb ning n maand foto sa wã a boa ne fo sãn na n maan tɩɩg tɩ b bɩs wa ne agent rãmb kɔa agent pour photo to b rɩga wa n kãagd pagba la b kãagd nebã ne kambã leb woto rãmb n yõgda wɛ n pẽka n zame n yẽs n gũud tɩ b wa yao 97 bɩ 45. Rẽla mam yeele koabg koabg. Koabg koabga rẽla mam yeela bala boa kẽena a foto sãn yɩ nuga ba tao nug ninga yõka wã n kell n boaba a tẽedã fãa gilli. A sãn pa tõe n yɩ boto wã tɩ yaa bõe? Kẽer pẽgdame tɩ b sũur noome nina sã n yɩ woto nina ra waa be t'a fut be neere nina ra waad be t'a yama be foto wã la La mam n la rĩng yaa- pa mi photographe n pa mi tɩ nina me la tõe n yõka ne portable meng la pa na n yɩ neere wa b sẽn yõka neb n yã tɩ n pẽgd sã tɩ b sũur noome wã nina meng n yi meng t'a tũud n taas tɩ ta tɩ b reel be be tɩ neng wã ka be tɩ ges wa tɩ fo pa yõk fo yɩ wãn ka yõk? Non, yã non. pa yã. Yãmb yã sã wa tɩ b cérémonie rãmb wã saad n yõgd nebã yaara kɔa yãmb sã na n digba ka tʋr n tar wa studio meng ye yaa ne bala b tɩ yo bala b sẽn boba soab tɩ yãmb yã sẽn zãanda bala. Studio. Wa foto bõnda wɛ b ãn pili wa wɛ b sẽn boba soaba bala yaa yɩba ne larbõr taoor b sẽn mi ned bala yaa b yõg nebã bala n tɩ kolgã bɩ n zaoom bala. Ya foto wala yãmb dat bɩ yaa b tʋʋmã teed n pa. Non, ya tɩ b ka tar tʋʋm teeda la b sẽn wa tẽ n sãam photographe rãmbã yʋ wɛ dala la photographe rãmbã meng gese. Ah, b ka sãam photographe. Non, b sãam b yʋ. Nebã yõgda foto Non, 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 photographe meng original sã la bãmb yeel yãmba Sokra soka bãmb pa kaya. yẽdgd bãmb zĩ woto wã. B soka kaya. Dẽnam nan pa ta zãma zĩigẽ tɩ b yõk yãmb foto tɩ m yɩ n ges tɩ sũurã yɩ noor. Mam sãn yẽs baraad menga foto yõgb saam mam sãn ta zãma zĩigẽ tɩ fo wa rɩk yã wã wẽnd tɩ kazari fo la woto mam na n kell n berso la m na n deega bũn-yoka ampli wo wa na paam yell menga. N togsa yãmb yaa nebã taabã me pa ki yãmba yãmb tɩ yã n zab ne photographe a na n kos fo ka yãmba justice bala yãmb n dat la y yaa nebã fãa neda yãmb sã n da yaa ned neda sẽn ka mi ayo bʋʋm la yãmb yaa neb dũni wã fãa sẽn mi yãmba n gẽesd yãmba tɩ kambã sẽn nan be b mã pʋsẽ wã menga tar yãmb kibare wẽkat kãngã yãmb sã n deem ne photographe woto yãmb na paam yell ne nu-saase. Donc mam dat tɩ yãmb bãng bũmb ninga ninsaala a sã n wa tɩg n ta sʋka tɩ mikame tɩ photographe yõka la foto la a ka tar ligd n na n yao yãmb pa yetɩ yaa koabg la a na n dɩ yaa 90 yãmb n na n barsa yãmb na n yetɩ a mam pa na n baam foto wã ka ye bara tɩ m yaoond ye yẽ wã yaa tɩ la t'a malg yẽ la maara la yõkma. Yẽ na boa ne yam nina meng tõe n wẽneg yeelame bũmb ka be m nugẽ la fo ne wã yaa maneg n bao enveloppe n bĩng la ra bas tɩ be wã woto la kõ nimorã yaa tɩ sɛbɛn la pʋga bɩ kiuugã pʋgã m na n boolo lame. Nebã yeelame yaa bela tɩ pẽn wã mam pa tõe ye. Non, puisque yãmb menga yãmb d sẽn tõe n kõ taab yaa rãmba ra pa bala sã n pa photographe nengẽ me a pa nafd photographe a pa nafd yãmba. Émission ya. A yãka ligd n peka. Yãmb yeela ka tɩ yãmb na n civilise la nebã. A yãmb n yeele photographe civilisé la. Normal ya émission tõnd dat civilise la nebã la tõnd menga la le na taaba n yãb sẽn maan sẽn ka sõama wã n dat n bao yam n kõb ye. Ka tõnd n kõt b yam. Yãmb kõt b la yam kɛ. Aya yãmb kũur yaa ne nin-buiidã fãa wã tõnd yeela yaa yãmb sã n yɩ mik tɩ kat foto rãmbã rʋrame tɩ pa tar yaa yãmb tõe yame n yeel photographe aya kõm y limorã yaa la y maneg enveloppe n sʋɩ n bĩng tɩ semaine pʋgẽ bɩ wẽnd sã n kõma m na bool n deela y ra bas tɩ yarg wotone tɩ pa ta yẽ yaa yãmb tɩ d gomdbã lakẽ pa wa bõn. Mam menga n zĩ gomd tɩ mam sãn maan yẽ meng yaa wʋsgo foto rãmbã f yõge mam yɩ mik tɩ yaa wa b foto rãmb 14 piila nu tɩ mam sã sui ka tar ye tɩ mam yetɩ bõ barse ning gʋls limrã wã kõma t'a a bar sẽn gʋle tɩ mam wa boola fo bee yaa t'a yeta bee ka tɩ paam taab ka tõnd paam taaba ned a yembre menga wẽnd wa n maaname tɩ tõnd tẽngã rakã belre monsieur Kadafi bii furi mam kẽngame tɩ ta tɩ b yõg foto rãmbã yaa daara menga mam yaoo la ligda la tõnd yɩl n paam taab n dee foto yɩ basa t'a wa la yaa limrã wã yĩng wa a wa n boola lame. T'a wa n yõk n wa kõ maam foto rãmba, foto rãmb piig la yoobe tɩ ya sõma. Dat yeela. Donc la wilgame tɩ foto wa tara ziiri. Naaba. Fo meng tõe n wa rata nin meng n na n yõk foto la fo ka na n paama ye. Wẽnd maabã n be kote wa yaa sababu. Mam me tɩ paam foto wa mam me yõk. ka ned n naag foto. Bõe yĩnga? Ayo, mam pa rat ned n naag Ay yõ. La ka wa tõnd koe zugã pa rẽ. Tõnd gomda yaa nebã fãa zu-loɛɛga. Zu-loɛɛg ya yella. yɛl sẽn be Yãmb photographe sã n rãmbã wa tʋʋma. kẽng sʋka wẽ tɩ mik tɩ b yõka yãmb foto la yaa yãmb mengã ra ka bãng tɩɩre yeel photographe ning enveloppe ad mam ligda yaa wakir kobsi n na n yaoom. La mi tɩ la woto yaa. A yaa foto rãmbã naane, yaa foto rãmbã a na n de yɛme bala yẽ me ratame tɩ mam rɩlga rat n zaka. soka yãmb gesã, yãmb belgda y meng bɩ yaa nebã la y belgda? Bɩ y yɛla tɩ d sok nebã wã. Sok nebã n ges kɔ. Aya dɩle na n soka d sã n bɩ sã n ges bãmb yẽ tagsg y lebda zu-lugsã, y lebda fut dãmba, soob rãmba, marias rãmba la zẽng sẽn pa rẽ n min to t'a tɩ foto rãmba tar yõgba woto n tar yõgba goabg la rɩtg woto wakat ninga yãmb mengã mi n tẽedame tɩ yaa neb n tʋmba wakat ning me tɩ tagsgã yaa yiib yiibu yãmb wat n ne n yaa sẽn dur bala haya foto rãmba la sẽn daga tɩ la tɩ yao la y reege loog n basame nina me pa sakd ne ye. Tõnd sok n ge wakat kãngã photographe a tʋʋmda zemsã n bɩ pa zemse sokra la woto dɩ le wa Moyiis sãn wakat fãa bãmb me n pẽnegd nebã yetɩ b kẽes b toog émission pʋga b kẽesa b toogo d na kɩlg b tagsga. Sã yẽ ne mam tagsgo photographe a tʋʋm pa zemse fo pa tõe n tɩ yõkd ned foto pa koasa wɛ sãn yaa kosa fo yẽ yaa tɩ lɛ a pa kos fo a zĩa mariasẽ a pa sap n wat fo nengẽ a sãn da sap n waame na n yõk rẽ ya bõn a sãn yõka wã mam sãn yi yãta rʋʋgã lame t'a yet tɩ mam deeg lame yao tɩ m pa tar ligda mam pãa n yao wa soa t'a pãrs foto rãmbã wala rɩk n kõm tɩ m looge m tẽedame tɩ bãmb sã na n yõke nina mi n taame n zẽka nug n maan woto fo sãn goms f zugu tɩ b yõk fo sãn gir f zugu tɩ b loog donc pa tõe n kẽ yã ned sẽn sab bala n yaa wam wam ye n pa na n yao wa. Photographe tʋʋmda pa zems baaba bala ninsaala fo pa tõe n wa yõka foto n pa kosa sore fo sã n ta cérémonie ba yaa tɩ yaa fɛte fo pa rẽn ta bala n yõk nebã bala tɩ taa n dʋ zaka noor n maanda wa yaoonde sã yaa maam tɩ mam sã n yã foto rãmbã n dʋ zaka noorã menga fo wa yõkra mengame na n dogla fo samde bala n pa kos tɩ wa yõk me rẽ wã photographe ka tar bʋʋme. Photographe rãmbã bãmb me waame n na n bao ligd yaa sɩda la m tẽedame n na n tɩ foto rãmbã yõke a ra sõm n deng n sõsa ne yãmba bon m dat n dɩka yãmb prise de photo est ce yãmb sakame bɩ yãmb sãn sake t'a yaool n yõke la a sãn yõga wotone me n ka demande yãmb avis bon pa yetɩ fo sãn yɩme sã n yetɩ fo yaoonde tɩ fo sãn ka tar ligrã n na yao sur le champ bon ka bũmb sẽn sõm n maan zabr ye yẽ me ra yõgame n na n baoa noor dɩɩbo la manesem n be a sẽn sõm n maane n wilg tɩ mam m pa sok yãmb la m yõg yẽ ye la mam me ra tẽd mam da yõgã yãmb da na n deegame tɩ sõng mame n sẽendre donc bon zabr pa sõm n zĩnd pʋgẽ yẽ ye. La sã yaa ne maam photographe na kẽndr ninga sẽn dɩka cérémonie wã a ka zems ye bala ka tar bʋʋm ye yaa sɩd tɩ fo sã n wa cérémonie na n yõg nebã foto rãmba fo me rat n yõga nebã fãa gɩ tɩ foto rãmbã na yɩla tɩ ned fãa gɩ sã wa yã foto bɩ a sũur yɩ noogo n kẽed ne événement wã n pase modɛl ninga la fo sã wa yõg foto rãmbã tɩ cérémonie wã wa sa tɩ fo pek foto rãmbã n dʋʋge a soabã sã n yã fotã sẽn be beene n sɩd bilg fo t'a pa tar ligda ye a pa sõm n yɩ zabr ye donc fo tõe n yet a me sɩd yõka wotone n da rat n sõng foogo tɩ yãmb dee foto rãmbã n ges tɩ tẽegd cérémonie wã yaa soaba la ligdã sã n ka be pa sõm yɩ problème ye a soabã sã n tar ligdã me tõe n kõ photographe la ligdã sẽn ka beene wã photographe pa sõm n yeele tɩ ligdã sẽn ka be yĩngã pa na n dee foto ya tõe n kõ soabã rao wã foto rãmbã t'a reega foto rãmbã n kẽnge sã n wa be beoog tɩ rao wã sã n wa paam ligdã n wa yã a tõe n kõ lame. Foto be p yõk woto bala baa yaa sũ-noogo fo sã n yõg woto wã donc ma yik yã mam yẽm datame foto bon la fo wa yetɩ foto pa tõe n dɩk rẽnd mam tar bũmb tɩ bũmb yaool n ka mam nugẽ fo ra ka basda maam la fo yõk wa ma yetɩ fo yõk bɩ yõk wa la yãmb sã n yõka woto yẽ mam yẽ na n baoom foto la bala pa tõe n yõk woto yẽ zaalem ye mam yã foto bala m na n deegem. Bũmb fãa yaa yẽsg n be be wa ad-y sẽn wa n ta ka n de yibeoog wã yaa sẽn yẽs la d sẽn zĩig sõsda wa tõe t'a yẽs ne mariasa sab n yõgd foto rãmba wa la neb nins yẽ sẽn pa yẽs ne wã yaa pa tɩ la t'a yi n pɛg bãmb foto rãmbã yetɩ yaa tɩ la tɩ b yao wa aya a sabã paoosẽ wã wãna n be be a ra suya wãna bon m yaool n pa na n loome n bas m fota la bala mam pa kos-f tɩ f yõk ye rẽnd zĩ-kãngã photographe a maana bũmb ninga. Sẽn pa segd pipi wa w taab ka be paoora sẽn yã n be be wã baa ligdã be poisson menga fo yetame tɩ f pa rat n yao ye, la f yao n na n deega foto rãmbã me. Bala a pa tõe n sui foto rãmbã n kul ye. Yãmb pa ne wakat kãngã na n yɩa wãn wãn mosã la sẽn yẽ sã n da togsẽ yaa m na n yõga foto wã la ned ninga sẽn wa n tara tõog n yi n dat foto wã bɩ a wa yɩnde woto sakda m meng wɛ. Zãma yell yẽ fo pa tõe n yã neba yembr yembr ye, la baasgo tara sẽn tõe n tɩʋse rĩnga zĩ-kãngã photographe maana sẽn pa zems bala. Photographe a tʋʋmdã pa maneg n zems zãng ye, tɩ sɩ baa cérémonie pʋga, avant tɩ f rɩk ned photo, b kabsda a soaba, voilà, puisque photographe meng sã ned sẽn suiv formation sur les médias, gestion médiatique, wilgame tɩ fo sã pa tõe n yõk ned photo t'a soaba paam pa kõ fo sore ye, voilà. Donc yẽ sõma me n kos sore. Y maana ne la sẽn wa ne question kãngã wã, voilà, yaa tɩ yaa sɩd tɩ d baooda noor dɩɩbo la noorã rɩɩb sõm n tõog no kẽndre, voilà, noorã rɩɩbo a sõm n tõog ne kẽndre. Voilà, mam menga yɩ victime parce que le 19 décembre sẽn looge, voilà, tõnd tẽngã taoor dãmb maana kõ tõnd waood kũuni, voilà, la tõnd n kẽnga tõnd wa n tɩ mikame tɩ foto rãmba yõgba meng wa n tɩ yɩɩda pãnga. Foto rãmb kẽer meng la mam wa n kongẽ n na n deega soaba numéro t'a a na n envoyer maam, voilà, a sẽn zoe n da développer mam na wa yaoog fãa tõe n kolga beooko tusa nii. Voilà, ala pota yaa bũmb sẽn da ka be mam programme pʋgẽ ye, yãmb pa yãnde. Voilà, donc m tagsdame tɩ yaa bũmb pa zemse, sãn deng n yẽse a yaa bũmb yaa sõma n yɩɩdã. Mam pa kõt photographe bʋʋm, mam pa tar ligd be n na n deeg foto rãmbã ye, yaa tɩlɛ tɩ mam deeg n foto rãmbã me. M sã n pa reega pa gũuse tõnd b na n welga tõndo, tõnd na n rãmba taaba. Rẽ wã photographe a pa tar bʋʋm ye, a sã n na n yõka sõm n kosa maam sore, mam sã n kõ sor bõsã bɩ a yõke la a togs maam foto ligdi n na n pɩka yaa woto la woto wone. Sã n mikame mam suya me tɩ ta wotone, tõnd wʋmda t'a tãm deeg n foto la sã n wa lig maam n yõk foto wã n pɩke n yeele tɩ b yao ligdã la b ree ne tɩla wã, yẽ mam pa saka buude. Photographe pa tar boom zĩ-kãng ye. Photographe tʋʋmdã ka zeme kom yaa neb wʋsg zĩigẽ tɩ yẽ baood n na n yõka sõma soka ned fãa n bãnga avi bala mam sã wa ka tar ligda yã n tõe n kõ maam zaalem a pa rẽ mam pa bãng yẽ fota yõkr ye, yã n da tõeme n kõ zaalem la yẽ ra regl fota yẽ n paam n yõka yẽ n pɩka sãn ka tar ligda tɩ la tɩ yẽ kõba la n ka rẽ yẽ n degla a tʋʋm ka ne. Ligda ka baood woto noge, ligda tara soay fo sẽn na n bao ye, yẽ sã n da sõsa ne nebã bala mariaasa yaa pag ne sɩd wa, yẽ sãn tɩ yõk yẽnda yaa n kosa sor n yõk yaa bãmb na n yao rigd n deega, bala bãmb la bõe bãmb la mariaasa rãmbã. Tõnd yaa tõnd waame na assiste mariaasa, tõnd foto rãmb pa tɩ ra tɩ d yõk koa. Sã ne manes mam wã, mam tõe n yeelame tɩ kota yembrã ne yẽ nengã zemsame bõ, kota yembrã m tõe n yeelame tɩ a pa zems bala bõe yĩnga a sẽn pa reng n sok maam n bãng mam yam yãkd la a yagl n na n yõg maam foto rãmbã ka zems zĩ-kãng ye. Fo tõe n yõka foto wa la sãn pa yet fo pɛka fo sõm pɛka n wa rɩk n doog wotone wa, fo sãn n doog foto rãmbã yaa t'a fo tõog n yã ligdã n yao n deege yaa tɩ la tɩ fo rɩka foto n kõ, sãn ka re fo na n dɩka foto n tɩ maan wãna, donc zĩ-kãngã manasmã pa segde. Hayat sambisi puusi la barka, puusi la barka tɩ yaa ne sũno wakat fãa tɩ tõnd sẽn pẽneg ned ninga tõnd tʋmd n taaga Moyiis n pẽnega sab fãa b sã n pʋs n yã nedã menga b zoeem yɛlame n boanda yaa sɩd bɩ zĩri wa be dat n leka rũnã sõsga dẽ ne tũnugã ka n pẽgd yãmb fãa gill kɛpe sẽn yãk yam n kẽed émission wã pʋg wakat fãa wã. Kazadi tõnd lebg n wat sõsga pʋgã naaba tõnd lebg n wat sõsga wala ket n be koe zugã zugu d sʋkdame n ge foto rãmba yõgba photographe rãmba tʋʋmdã ling ned n yõg foto bɩ to yals n yõka woto wa yaa ned n tʋms tɩ f wa yõk bɩ bõ a sab la f yõk wa sab me yaa tĩig tɩ wa yɩ tɩ f ne foto rãmba sẽn dʋʋrã yã wã zemsame bɩ pa zemse rũnã sʋkrã yaa woto. Madame da yel ka bala yaa tuka sãn ka zems ka zemse bala bũmb ninga sãn ka zemsã tɩ yaa wa soos n maan tɩ yaa wa foto wɛɛngẽ wã mam tagsg pʋgẽ a yaa bũmb sẽn n ningd ãdem-bil yãnde. Yẽ yãmb tagsgã pʋgẽ. Mam menga tagsgã. Tõnd me yã nina sẽn mi yã meng hata sũurã fo yaa yõk mam foto neere wo. Mam nengã wa yaa bũmb ning dos yãnda puisque pẽk n paase kẽer gomda woto. Nina menga woto wã a vɩɩmã pʋgã sã wa pãag yẽ sog pɛɛse wa wʋyoko neng sebro. Neng sebro kagte bõe kag d'identité. Kag d'identité a yõ yẽnda bala yaa yel pakra nina meng ka d foto ye, nina meng sã yã menga foto pʋg woto a ka gõe. Ay nebã me ka yõkd foto dɛ. Nebã n be menga tɩ bãmb me kilma, bãmb me kisga foto, ka yõkd foto ye. A pɛɛsame b yõk woto wã, b masgd, b ka ta n ges meng ye. Neb n be tɩ vɩɩmã pʋgẽ la d ka na n kẽng be wa yaa rog mik na names wala na ba tɩɩga dãmb kɔa d na lebg n wa a kisg ka yõkdã. Mam yam ned sã wa yõk mam foto tɩ mam sãn ka mi tiigsa, a ra tẽ tɩ yella na n yɛlsa tɩ koɛɛ ye, yella na n kẽnga justice, na n bao avocat. Ah ouais, pour prendre l'avocat normal, na yõ avocat a yɛla fãa zãnga t'a wa t'a me a wa tɩ d bʋ fo ges maam ya wa yõkd mam foto a woto a menga. Mam yeelame yaa a sẽn yaa neng ninga, a sẽn yaa photographe to-to, baa a sẽn zãms foto a yõgb zĩig wã fãa, tõnd na n tɩ rɩka yẽ soabã fãa. Bab sẽn mi neb ning sẽn zãms tõnd bãmb form foto rãmbã, b tog n form b rãmb bala ra kẽng inauguration yaar ye, ra yõk ned foto yaar ye. La pa rõoba rũndã wã, b ka le maan dẽ wa, yaa baa ba tɩ be be bara wilg bũmb bala n yõgd sora la b yõgd filial dãmbã yaare, sãm tɩ dũni wã yaare. Yãmb sã n maan woto, yaa sõsga pa ãnd n tar, yaa pat rã n pa sõng tʋʋmda, wilga tʋʋmda soab yaa photographe, tõnd pa kẽng boto ye. Sã n na n kẽng boto, yaa yãmb mim tɩ tʋʋm wʋsga taasr yeela ka yaa nebã pa le maad b yĩng n zĩnd n bao n na n zãms tʋʋmda. Ned fãa yãgdame n dat n yɩ a toor n patron, kɩtame tɩ patron ba meng me n ket n zĩ ne bãngrã tɩ b loaadẽ, tɩ fo ne tɩ pa pidi la b loodẽ. Mam sã na tɩ tʋm ne mam dat yeelame yaa nebã ka nebã dat tɩ zĩ ka na n gomde leb photographe rãmbã wã bala la da. Yãmb n kẽng be tõnd me na n leeke tɩ d sã n basa vɩ woto yaa pa zems ye. Nan bãng tɩ bãmb nan gomdame n ka yeel bãmb me ka naag ye. Foto maaname n na ninsaal vɩɩmã pʋgẽ. Ka naag ye. Yaa bĩngre. Mam yeelame foto ka naag ye. N bĩngda fuu to-to wã, n bĩngda noeed to-to wã, n bĩngda a meng a zɛk to-to wã. Foto yaa bĩngr n na n bĩng tɩ b wa rɩk n yet tɩ sã sɩda n ba bõn-dãmb wẽn-katẽ a wa y sɩd yɩ rapa wẽnnaam tẽnga tõnd nin-kẽemã le lion ka rĩng wa kʋdg bũn-yẽ wa, b ka yɩsa foto rãmbã tɩ yaba sakd geoogɔ Mam wa n yɩ tẽms n zãb n wa b sẽn wa n yaa zĩig sõsga tɩ ya sõma. Zĩig yẽ fo pa mi tɩ ya bãmb. Preda tʋma sẽn ka yaa ka foto rãmbã la tõnd zĩig get dũniyã yaa sẽn yõgem. Yeli naaba yaa yeka. Donc foto yaa sõma. Mam dat wilg yãmb vẽeda yaa yãmb wat ne suspension ninsbã kɔa, yãmb dat wa ne goam ninsbã, yẽ ka na tõnd sõsda soaba, tõnd gomda soab yaa koeera. Yaa makr bɩ bɩ tɩ naab yãkd n togsd yãmb. Non, la na makra ka sõma we, makra bãmb makra soaba yaa tã paase, tã paase, tõnd be aso mama. Foto yõod aso mama en ce moment. Voilà. Naab wilgda yãmb yaa foto. La ce moment yaa kala yʋʋm pm a ce moment me ka le be wa. Ge yaa naaba sã n pa neb nins sẽn tar b bãng minim sõma wã, yaa n mi tɩ fo tõe n kẽ portable pʋga n tũnug réseaux sociaux rãmbã, tɩ kẽ portable pʋgã zĩig n be tɩ fo tõe n tɩ kẽes foto rãmbã, tɩ baa portable wa men me sao tɩ paama too bɩ bãmb ye tõe n zoe n wa yi nina rɩl sẽn be portable yĩngrã woto bala bɩ ya be a sã n wa menem sa saame tɩ bãmba rãmbã yõga n bĩng hal tɩ tõnd dog n mik tɩ b yet tɩ fo yaaba yaab yaab la foto tɩ fo menga pa mia ye. La a ka tar yõodo. La foto. A tar yõod sẽ. Aye. Ayo, yãmb émission lebda sab kell n modg wã la d bõn wẽn t'a baas neere la da sãama ye, foto pa tar yõod datem tɩ bõe. Mam da non. Fo pa tar n wilgd yãmb. Sãn tar yõod yaa dessin, yaa fo na n dessin ned bala. Non, mais c'est Attends, non, il faut dessiner. Ah non, mam da faut dessiner. Non, bũmb lam dat n sok yãmba. Tõnd zĩ rõndã wã yaa yʋʋm tusa yi la yʋʋm pisi la a tãabo ka woto la tõnd fãa ket zĩme tɩ tõnd geta soaala Zeezi Kiristã foto rãmba yaa sẽn yõg b meng wã, b kũumã yaa yʋʋm wãna, yẽ me yʋʋmã sõore. Donc yaa na n wilg tɩ foto sã n da ka sõmbo, tõnd da ka na n yẽ tõnd soaala Zeezi Kiristã ye. Mam dat n yeela yãmb yaa. Foto yaa sõama, b yõka to-to wo, yõka a neng wo, b bãnga tɩɩr ka bãng tɩɩr. Non, yãmb goma ka tɩ y ka na n kẽ foto reli bõe religion ye. Non, yãmb gomda la. Bãmb wa ne religion rãmba. Yãmb gomda la blek sã n pa le tõnd sukrã yaa pa foto yaa sõma bɩ a pa sõma wã la yãmb wa n tɩ kẽ be wã tɩ naab rat n lek yãmb wilg yãmb tɩ foto yaa sõma wã. Mam dat tɩ foto ka sõma, foto sẽn sabab tɩ ned meng woto zĩig n wa tags n kiya wʋsgo. Maani sugr yaa. Non. Tõnd pa gomd goam ye. Tõnd yaa fotograf rãmba tʋʋma zãma wã sʋka min tɩ kẽ yõge n dɩk n paɛlem woto n tʋʋga la yaool n pa kosba y yella tõnd gomda. Wala fo sã yõk foto to yaa wa mam zĩ n leera mam sã wẽ foto kãresmã fõ sã yaa 2024 tɩ mam 2023. 2023 tɩ 24 tɩ wẽ kãam mam sã n ges mi tɩ mam mengã mɛgre lame yaa est ce que ka sũ-sãam fe? Donc foto ka bõn sõng na yõgd yaare fo kalkile bala tɩ bõe wa cérémonie rãmb wa saad n yõgd foto rãmb nebã yaar woto wã tɩ b ka mi tiirã zĩig pʋgẽ tɩ yãmb peeka lame n yɩ yɛdgã tɩ b rãmbã yɩ tɩ yãmb boond tɩ b wa ta n dee tɩ b wa ta tɩ yãmb dɩkd wilgdbã ka normal ye. Normal la mam yeelame bala neda meng n demande bala ad m datame tɩ maan pʋʋs n kõma baa sã n wa ne a famille rãmba baa a zo rãmba b tõe n gʋls rame ye photographe wa kõ tõnd pʋʋs a yiib wa tãabo la bãmb sã n na n fɔrsd nebã masã n bob yõ saad n gilgd woto n fẽnd n yõgd nebã yaar woto n dat n présente n bõ ligrã ne pãnga. Mam yeelame n doa tɩ photographe rãmba dɩrg tɛɛra t'a boond nebã place de la nation photographe rãmbã zãnga n kõ koɛɛga tõnd ka photographe buud n be na tẽngã pʋka tõnd sã n yẽ foto fo wa cérémonie fo foto wã rʋʋgo tõnd na n paglem la dogl fo bõnd samdi sãn le mikame tɩ yaa sẽn boobd b ka tar zagsã n gã wame tɩ b gus yod la b basba tɩ b loog n doa fɛr kʋmsa sɩɩnã bãmba ka n termine kɔa. Yaa sẽn na n yeele yãmb sãn tar koɛɛs na n baase n kẽn ne photographe rãmbã tʋʋm kãngã wã tõnd sẽn gomda yãmb na n yeelame tɩ bõe. Mam sãn tar koɛɛ ning n na n baase n na n yeelame tɩ foto yõk tɩ ling neda a ka sek zabre tɩ bala a soaba me. Yõk tɩ ling neda gomda wa tɩ yã wa yaa gomda to. Ayo ka gomda to zãma zĩig wã yaa sã n yõk ned tar zãma zĩig bala yõk foto. Nina tatame naaba gafa. Bãmb me ka le daa goam ye bãmb ka naag goam bãmb gomda yaa wa mi n ling yõk fo n bal n wa pek n dood fo tɩ taa t'a yetɩ fo ad yãmb foto ree la kõm ligda fãa n wa yaa boto wʋme taab n bars tɩ f ree foto sã n ka tar ligdame yeela photographe bõs tɩ f ning enveloppe n ning f teedẽ wã la kʋms limero tɩ wẽnd sã n sake d na n paama taa tɩ n dee n foto tɩ bala mam yagsã menga a sõmba wã yã foto kãnga bala raar ninga mam sẽn yɛls ka wã ka kõ sɩda tɩ yʋʋm piiya mam le tõe n yaasa ka ye ka kõ sɩda tɩ yʋʋm pisi mam le tõe n yaasa ka ye bãmb sã n yaasame a faasa kãna le yembre donc bũmb fãa tara ne a wakate yẽ wã detame tɩ photographe rãmbã b sẽn tʋma ka pʋ b tʋma b tʋʋmne wẽnna gãneg zamaana. Amina Kazadi, yãmb saglg sẽn na n baas. M saglg sẽn na n baas bala yaa tɩ kell n gom ne photographe rãmbã d maan sugr la tɩ d pa studio rãmbã wã b maan sugr n pa studio rãmbã wã n tʋmne tɩ ned sã n wa ratẽ n pa studio rãmbã wã b pa be n tʋmne n pa be tɩ ned sã n wa rat bãmb bala bɩ a tõe n bas bãmb tɩ déplace bãmb tɩ wa tʋm ne zu-zẽkre la b ra mengã ra yɩ tɩ wat n dẽ rãasd nebã woto t'a yaa bũmb meng n kɩta tɩ nebã meng ka le kõ sɩd ne bãmb yaa photographe rãmbe bala a lebga wa fãab kɔa bãmb tʋʋmda yaa bũmb yaa bãmb tog n be zĩig fo sãn dat bãmb bala bɩ fo babs bãmb me la sãn mikame tɩ yaa bãmb mengã bala na n yik n bao pis rãmb n ning bũyokã n zoe n wa saad n dẽ rãasd nebã woto am tʋka mam datame tɩ b sã na n continue woto a kana be pãbba. Voilà. Tiga farim sambisi sũur yaa noogd na n pʋʋsɩ lame tɩ d émission na n yals sakane la tẽ ka leb n pʋʋ photographe rãmbã gill fãa n yɩlme d pʋʋsa wẽnd tõog tɩ bãmb yẽ bɩ a ka sɩ tʋmda sõma d kẽngã ka yã n pʋʋsa mun a mun ya ned sẽn be be yʋʋm ka tɛgse tõnd dog n mika neda hata foto rãmb sabab yĩng kɩ tɩ tõnd ket n tar neb kẽer foto rãmb n get rũnã rũ d pẽgame la d pʋʋse la rũnã tõnd sẽn wa n tɩ gom n yɩɩdã d gomame tiga zĩisẽ wã lek n yõk n pʋg n yõk tɩ pa mi tĩirẽ wa tɩ yarg n dagl tɩ lebg yao la reega yẽ saba la d sʋk n ges zemsã bɩ pa zemse ka zã tɩ yem pa zemse pa sakr boto ye ningda sallem zĩndame tɩ b bool fo n tʋlg tʋʋmda naab yeelame tɩ zemsame zemsame tɩ b yaa sabab n sõngd neba hate fo me sẽn da pa tẽed fot ninga wa paama tɩ sakd gesgo tɩ f na n tar n tẽedẽ ligdã yaa wa pa yɩ wʋsgo na tẽega f vɩɩm zãnga d pʋʋsa naaba sãn-biisi yãmb me yɩka tɛka kẽ émission wã pʋgẽ ne tagsgo. Y leb n zĩnda tele rãmbã poorẽ n kɩɩs taaba d sũurã yaa noogd pẽgd lame. D pʋʋsɩ la wʋsg la d kẽng masĩn dãmb wã tɩ pʋʋsa nuuf bõn-kʋngu a Luk Kambu bãmb sõngame tʋʋmda yɩ sõma d pẽgb lame haya neb wʋsg n kẽes b tʋ émission wã yaa Amadou Ouedrao rãmba tɩ d pʋʋsdba yaa neb nins n zĩnd b diffusion wã zĩig n tʋme. D pʋʋsb la barka la Burkina Faso photographe d pʋʋsame d pa gome n paoog tʋʋma d wɩdame tɩ manege tɩ sɩd bɩ ziri wa yaa woto yaa kɩɩs taaba neb me la yãmb yõgd foto rãmba woto tɩ kẽ rete tɩ zemsame tɩ kẽ rete pa zems ye tɩ tõnd dɩk yella n pɩdg n wilg yãmb ka tɩ y sã n kelga émission wã bɩ rɩk sẽn na naf yãmba sẽn na sõng yãmba la tɩ naf y kil yẽmba gilli dell Wẽnnaam sakr poorẽ yĩndaare koe zugã to barka. Wa ne ro wa playa ni ne fo bo ne tɩ b sɩng tãn-koɛɛmã wẽem. Yẽ yaa nong wa DG. Général distribution. Mais.